Ҫак кунсенче Ҫӗнӗ Шупашкарта сусӑрсен ҫӑмӑл атлетика енӗпе Раҫҫей кубокӗ иртет. Ӑмӑрту пуҫланиччен Шупашкар аэропортне самолет вӗҫсе ҫитнӗ. Шалта темиҫе паралимпиец пулнӑ. Вӗсенчен пӗри кӳмепе усӑ куракан спортсмен Замир Шкахов. Анчах тӗрлӗ сӑлтава пула унӑн самолетран хӑй тӗллӗн анма тивнӗ. Кун пирки халӗ тӗрӗслев пырать. Видеокадрсем ҫинче Замир Шкахов хӑй тӗллӗн трап тӑрӑх анать. Аэропорт ӗҫченӗсем айккинче пӑхса тӑраҫҫӗ. Самолетпа вӗҫсе килнӗ сывлӑх енчен хавшак ытти ҫынсене вӗсем алӑ ҫинче йӑтса тухнӑ. Анчах Замира ку ҫӑмӑллӑх килӗшмен. Ыттисене грузчик пулӑшнипе анма меллӗ пулсан мана ку килӗшмерӗ. Манӑн кӗлетке йывӑр, 30 сантиметр ҫӳллӗшӗнчен ӳксен те вӑйлӑ аманма пулать. Эпӗ ӑмӑртусемпе тата спортпа пурӑнакан ҫын, ҫавӑнпа ман сывлӑх питӗ хаклӑ маншӑн. Грузчиксен ҫынсене ҫӗклеме юрамасть. Пассажир самолетран тухиччен уншӑн йӑлтах авиакомпани явап тытать. Йӗркепе килӗшӳллӗн сусӑр ҫынсем валли вӗсен ятарлӑ хӳме тытмалла. Ку хутӗнче нимӗн те кӳрсе паман. Самолетран анма вара аэропортӑн ятарлӑ лифт е анса хӑпарас ӗҫе ҫӑмӑллатакан хатӗр кӳрсе памалла. Анчах Шупашкарта хальлӗхе вӑл ҫук. Аэропорт ӗҫченӗсем ҫак пӑтӑрмахра авиакомпани айӑпне те кураҫҫӗ. Самолетра сусӑр пассажирсем вӗҫнӗ пирки авиакомпани ӗҫченӗсем вӗсене хыпарласа пӗлтермен. Сотрудники аэропорт. Аэропорт ӗҫченӗсем ӑна пулӑшасшӑн пулнӑ, анчах вӗсене чарнӑ. Пассажир хӑй кӑмӑлӗпе пӗчченех самолетран анатӑп тенӗ. Пирӗн аэропортра сусӑрсемпе ӗҫлеме пултаракан ятарласа вӗрентнӗ ҫынсем ӗҫлеҫҫӗ, ҫавӑнпа та вӗсем пассажирсене пулӑшаҫҫӗ. Замир пӗлтернӗ тӑрӑх, Чӑваш Республикин спорт министерстви ҫак пӑтӑрмахшӑн спортсменран каҫару ыйтнӑ. Самолетран анма пулӑшакан амбулифта вара аэропортра авӑн уйӑхӗн пӗрремӗшӗ тӗлне вырнаҫтарма шантараҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Анастасия Лангина, Татьяна Леонтьева, Сергей Адушкин.